mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza mbere muherereye hose. Ni Olivier Kizimana muri kumwe n'uyu munsi hamwe na Natali Nyamoya twongeye gutegwa iteka ryo gusangira namwe ibi biganiro. Twongeye rero kubashimira kandi turiteze kubona abantu benshi bariko barafashwa n'izi seri dutanguye. Natwe numva turiko turadekuvura ziriko ziratangwe kutugura amaso nubwo ariho tugitangura kandi turitezemwo ibintu byinshi. Twatanguye rero seri kuvyerekeranye n'uruhara novuga rwa tempéraments mu kurera abana bacu. Ko mwibuke yuko twarabonye imigenderanire y'amatempéraments hagati y'abubatse, hagati y'abakorana, hagati y'abari kumwe mu mirimo y'ababana, hama turabona n'imigenderanire hagati ya tempéraments hamwe n'Imana uko ari zine. Hama uyu munsi rero nk'uko twatangiye muri audio muheruka gukurikira turiko turaraba imigenderanire hagati ya tempéraments novuga n'abana dufise. Hinge Natali abaramutse hamagire icaherako. Turabaramukije kandi na Olivier n'ukuri nibakwe gusubira gukorana namwe, gusubira kumva mutubwira muturemesha. Hari abantu benshi baturemesheje. Ndafise n'umugenzi ari mu Bufaransa twakorana niyo mva ndamuramukije araza kwimenya ambwira yuko hari abantu benshi bamaze iminsi bazumviriza bazipartaja nabo batazi ko dusanzwe tuzina. Donc un petit clin d'œil araza kwimenya. Nashaka gushimira rero umuntu yatubajije kuvyerekeye izi tempéraments tugira ati gerageza kamwe murabe ico mu bivuga ko nivyerekeye abavyeyi hamwe n'abana. Ndibuka ko tweko turarondera igitabo citwa kivuga amatempéraments y'abana nitwagitora tuzokibabwira ariko ndifuza no kugisoma neza kugira tucumve dutahure ivyo ari byo. Mugabo tuko turaraba tuko turarimbura twasanze kamwe mbere yuko tubandanya kuri ivyo tubanza tugatanga urufatiro gato kuvyerekeye imigenderanire y'abavyeyi n'abana. Twaravuze ubuheruka yuko abana ari umugisha, twaravuze yuko abana usi ari ab'Imana imbere ko bacu. Ica gatatu twashaka kuvuga uno munsi nuko abana umwana wese akuva mu nda afise umuhamagaro w'Imana, afise un appel propre divin. Donc Imana iramuhamagariye ku kintu c'Imana yonyene apana ku cacu. Nkuko twabivuze ubuheruka nuko hari igihe usanga umuntu yaragize ingorane ugasanga hari ivyo atashitse ko mu buzima, ivyo yifuje gushikako, ivyo atabonye, ivyamukomerekeje. Dufate ikintu gisanzwe narigeze kubona nk'abantu usanga baragiye nk'ingorane zo gukena. Hari abantu bagize ingorane zo gukena cane agatunga pe aje gutunga akaca hamakoda abana biwe ku buryo avuga ati jewe sinshaka ko abana banje babura ico babaho ubuzima nabayemo. Et c'est très bien d'avoir cette pensée. Apart ko umwana atigeze aviva ubwo buzima bwawe afite uri kurihana muri we, uri kurivanja muri we, ukamugorera vyabije ubitigeze ubiro. C'est bien de donner des jouets. Apart ko umwana ashaka acagira ingorane yo kubumva umenga byose biramuhawe, byose ni ivyiwe kuko iyo yayituri kuravuga we ntayigeze ayibona. Donc niyo ngorane nibaza duhora tugira kuko tutaronse umwanya wo gukira ibikomere byacu imbere y'Imana. Dushaka yuko bikira mu bana bacu tukibagira ku mwana wese afise umuhamagaro. Wavuga uti Natali nivyo hari abakomeretse bagize ingorane zinize ariko si bose bazigize ingorane. Nivyo si bose. Bwa ico nakunze no kwijambo ry'Imana ridutegura. Wabayeho vyiza, wabayeho bibi, ijambo ry'Imana riradufise ko riratuburira. Igihe Imana ibigira Adamu na Eva bakiri muri jardin d'Eden bataracumura, Imana yababwiye ati ngo c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et deviendra une seule chair et s'attachera à sa femme et deviendra une seule chair et les deux deviendront une seule chair. None ivyo bintu bivuze bataracumura. Ni le dernier verset du chapitre 2 muri Genèse tangura igice ca kabiri umurongo wa nyuma. Ariko igice ca gatatu niho babona Satana batera. None ko Imana yensiste ikavuga ati mbega inshuti yanje naho murabagrave, naho muri mu bwiza bw'Imana, naho hari ibintu vyiza uzobakomoka ko ntazabarabaza rabejeho. Donc umwana wese ahari hose bivanye na experience nziza canke isa nk'imenga nimbi arafise umuhamagaro bwite uvuye ku Mana. Rero Imana idufashe dutahuze yuko ni vyiza ko abana bacu tubarera, ni vyiza yuko ibice Imana yashize muri wewe kuko niyo yaragucaguye nuko ufise ikintu ciza peu importe amakosa warakoze
pa importe amakosa ata nk'umubyeyi cyangwa ata nk'umwana w'umuntu wese nta muntu atigeze akora amakosa. hari igihe abantu bashobora kwita mwikuma ati none gamana Jesse n'umubyeyi mwiza, oye uri umubyeyi kuko Imana yamugucishijemo akazi ko umuvyara ukamushikana, uko uzoyegera niko izoguha n'imbaraga zo kumukuza. kuko twarabonye ko hari abashobora gukura ababyeyi badahari kandi bagakura neza naho bitaba biryoshe ko batakurana n'ababyeyi babo. ariko rero twibuke yuko umwana wese ni afise impano ivuye mu ijuru, izo un appel propre. ni byiza kubicunga ukabiraba ukabekipa ukabafasha, ariko tuvyibuke ico kintu tucibuke. Imana ishimwe. Natarayika aravuga ivyonye numva umenga sindafata umwanya ukwiye wo gusengera abana banje. ni ukuvuga ndabazi nk'abana banje mugabo sindabazi nk'abamisiyoneri. urumva sindabazi nk'abamisiyoneri b'Imana ngo hamwe ngo mvuge ngo mbega mana aba bantu antrigema bakam from tubana muri iyi nzu, utu tumisiyoneri warungitse ukantera iteka ko arigenda twakira mu rugo rwanje na Natali, mbega mana waturungikanye iki? numva umenga hari icyo kintu cyo gusengera nk'ababyeyi. ni ukuri nimba hari abahora babikora Imana ibahezagire, ariko numva kujya duhora twisengera ngo tumenye imihamagaro yacu. ni byiza yuko twosenga kugira ngo tumenye n'imihamagaro y'abana, kuko n'igihe twamenya imihamagaro y'abana tumenya n'uko tuboriyanta, tumenya n'ibintu tubemvestisamwo n'ibyo tutotamwo umwanya kuko twatahuye ibitari ibyabo. Imana ishimwe. igihe Natali rero yariko aravuga numvise akaroro kanjemwo mu buzima bwa Dawidi. mwibuke igihe umuprofete yavuze abwira se wa Dawidi ngo azategura abahungu biwe yuko azoza ntiyabitomoye rwose mugabo aravuga, umuprofete aravuga ati nzoza kubagendera. ariko Imana yari yamutumye mu rugo rw'uyo muntu, kandi uwo mugabo se wiwe yari azi yuko igihe umuprofete aje nuko hariyo ijambo Imana iba yamurungikanye ngo arategura neza abahungu biwe 7. mugabo Dawidi acamurungika kuja kuragira kuko ntiyigeze amenya apere na misiyo y'ako gahungu. kuko mu buryo bw'ijisho yararavye abona umuhungu mukuru, abona nikigatanya, abona ngo kandi ngo irete bodo visage, yabona ari mwiza, ari umubogara, abona kandi ari umuntu ayibati nyene fizikuma akomeye. avuga ati uyu muntu ndibaza mu murimo w'Imana mu bintu bidasanzwe n'uyu nyene. ariko Imana yabwiye Samuel, na Samuel yarahihendeye. Can you imagine umukozi w'Imana yakoreshejwe n'Imana muri dimension idasanzwe, nawe yarahihendeye. hama Imana iramubwira iti abantu muraba kubigaragara mu maso. iyi niyo mpanuro numva twokwiha nobaha niha nk'ababyeyi. turakangwa n'ibiboneka mu maso ngo uyu mwana wanje ngo aragorana rwose, umve siyo identite yiwe. mbega mana odora y'iyi miro ndiko ndabona yuko deranja, odora y'iyi miro yuko ubona ko ari timide, odora y'iyi miro mbona yuko pemporte umwana wawe ni umuzi, kugira ngo mana nanjye singwe muri piège Samuel yaguyemo cyangwa se wa Dawidi yaguyemo, ngo maze uwo mwami ndamurungike mu ntama, uwo mwami ngo ndamunyegeze, uwo mwami ngo ndamuhushishe opportunité yiwe. erezuma ko Imana ifise umugambi, erezuma ko Imana izi ikibanza cyayo. ariko nico gituma ndakunda ahantu Pawulo avuga umenga ni mu cete cy'Abikorinto, aravuga ngo kuko dukorana n'Imana. nagomba kukubwira wewe nk'umubyeyi dukorana n'Imana. umve Imana iguhamagariye mu yindi dimension, aho odora yuko uba waramuvyaye, odora yuko umurungika mu ishuri, odora yuko umusumira, odora yuko umwambika, ugaruka maze ukicara uti Imana wangize umuparteneri wawe kugira ngo uyu mwana ndamutoze inzira nziza n'indero nziza mu nzira yawe, kugira ngo azobe umumisiyoneri ari akompli mu gihe gikwiye, aza akora ibintu bidasanzwe. bene data, Imana niyenze kurungika Yesu mu buzima bwa Mariya na Yosefu.
haleluya. Imana ntiyihenze kurungika Yesu mu buzima bwa Mariya. Urabona nk'abaporoti kenshi Mariya umenga turamushyira ahantu dukote ku buryo tudafata umwanya ngo tumwigeko, ariko twize ku buzima bwa Mariya tuzofata kumbure tugire audio tuvuge ku buzima bwa Mariya ubone imparte byagize ku buzima bwa Yesu. Ariko kimwe cyari gikomeye cyane mu buzima bwa Mariya nuko Mariya ngo ivyo yabwirwa kuri Yesu yabibika mu mutima. Haleluya. Mbega hari icyo Imana yoba yarakubwiye kuri uwo muhungu wawe, hari icyo Imana yoba yarakubwiye kuri uwo mukobwa wawe, woba warakibitse mu mutima. Reka mpuyu turi kumwe numve ko yakibitse. Oya, ivyo uravuga c'est très intéressant kubera kenshi umuntu yibaza ivyo bibazo iyo habaye ingorane. Quand tout va bien, ibintu bimeze neza, umuntu aragwa muri piège yo kwibaza ko ibintu byateze kumera ko bimeze, mwana ateze kuja ku ishuri, azotegura ubuzima bwiwe, uzomufasha gushika mu bigero. Hari n'igihe dukwa no mu ngorane yo kwiyumvira ati none bino bihe kubisigaye bigoye, none gamana abana two tubarerera iki. Ico kibazo naho ndacibaza vuga ati none kisi kiratituka, ariko tukibagira ko uwabaremye ari we bafitiye imigambi kandi abafise n'ububasha bwo kumurinda kurusha uko mushaka kumurinda. Turiha ikibanza c'Imana. Je nibaza ko twihaye ikibanza c'Imana abavyeyi kitarico, naho ikibanza c'umuvyeyi ari kibanza kidasanzwe. Kuko tuzobivuga peut-être n'umwanya wo kuvuga kuvyeka ibikomere. Hari igihe umwana akomereka mu buzima bwiwe bimubabaza kandi yategezwa kurindwa n'uwo muvyaye. Ivyo tuzobivuga beaucoup plus tard. Ariko hari igihe twishushanya tukibagira yuko uwo mwana n'uw'Imana. C'est un enfant afise appel y'Imana kuko yavutse kubw'Imana. Amen. Ikindi kigira kane no hava mvuga donc mukirikirane cyo Olivier ko aravuga nuko umuntu ateza gutahura ikibanza cacu nk'umuvyeyi. Olivier yabivuze neza, dufasha abana kwinjira mu bigero, kwinjira muri appel yabo, gutahura icyo Imana yabahamagariye, kumenya yuko icyo yabahamagariye si kijanye n'ici wacu. Jewe hari igihe mpora mbona nk'umwana wanje abana muri batatu, umwe mwavuga ncenda keneka ndafise amatsiko yo kumenya icyo Imana yahamagariye umwana. Ko c'est vrai, hari ubona ko afise des dons particuliers, hari igihe ubona ko agorana cyane ati nega mano yo wewe je veux le savoir, nshaka kubibona. Ariko nuko kenshi tubivuga turi mu ngorane, ntitubivuge, ntidusenge turi mu bihe byiza kuvuga ati mwami jewe ndikunda, afite turikunda, tukibagira ko uyu umwana nawe afise une identité propre mu maso y'Imana. Imana ndagusabye udufashe kujya Imana yemvesishije muri twebwe, nayo nyiri yashaka ko twemvestisa mu buzima bw'abana yaduhaye ubwa mbere na mbere. Hama ikigira gatanu nibaza twaba tubandanyiriza ko ni gutahura ko nabo bafise amatemperament yabo. Ico rero nibaza ko arico cukuri twako twateze kubandanyiriza ko umwana wese arafise tempéraments yiwe. Imana ishimwe cyane. Ni mwitangura ikigabane cyo 8:22 Bibiri ivuga ngo isi kiriho ibiba niyimbura n'imbeho n'ubushuhe n'ici n'agatasi n'umurango n'ijoro ntibizovaho. Sinzi natara dusomere gato mu Gifaransa. Tant que la terre subsistera, les semailles et la moisson, le froid et la chaleur, l'été et l'hiver, le jour et la nuit ne cesseront pas. Amen. Aha igituma nzanye kuri uyu murongo ni par rapport ya education y'abana, ingene turera abana. Aha Imana turabona ikintu yavuze ngo kuva isi kiriho. Ikibazo rero nibaza mbega isi iriho, iracyariho. Urumva aha tubona yuko ni ibintu Imana yavuze hamaze kuba umwuzure. Apre turabona ngo kuva isi kiriho. Imana ishimwe cyane. Ibiba niyimbura, ici n'agatasi, imbeho n'ugushuha ntibizokwigera bivaho. Rero harimo ibintu bitatu nakuyemwo muri uyu murongo kandi vyerekeranye na cyane ubuzima bwose. Noreze mu buzima bwose muri ibi bintu bitatu. Kumbe urundi munsi tuzofata umwanya tubidevelope. Ariko nagomba kukubwira ngo ikintu cyambere kigize ubuzima n'isi, c'est la terre. Ica kabiri ni imbuto. Kugira habe ibiba niyimbura nuko haba hariyo imbuto. Ica gatatu ici agatasi ni saison. Nico gituma nagomba kukubwira ujya mwana Imana iguha n'umurima. N'umurima hama nawe ukwiriye kubibamwo imbuto nzima
nicyo gituma rero iyo turi ko turavuga ibyerekeranye no kurera abana cyane cyane nk'uko nariko ndavuga ubuzima bwadushyize kuri ritme arababa hanze arababiba muri afurika no muri afurika baraba muri ritme ugasanga abana babahebeye ababoyi n'abayaya ndabizi ndiko ndivuga sindi ko ndakuvuga wewe kumbure wewe biracyari parfait biracyameze neza ariko ndazi yuko abana je natahuye kwiga kubamenya zino kuko nava ku kazi babogeje abariye donc juste kenshi wasanga ari kunyambira baja kuryama urumva mu gatondo nkaba ndabajanye ku kazi atari yabajanye donc ariko ngaha ni uboza ni ubagaburira ni ubategura ni ubajyana ku ishuri ni abakuze bo barijyana muraronka umwanya wo kuvugana ntaho umuhungira ntumubwira ngo ujye inyuma ubu urajyana n'umubone cyangwa n'umukozi muba muri kumwe ni ukuvuga ibyo umubwira ni terrain kandi iri fertile ni ukuvuga ijambo rimwe umubwiye riba ririmo amajambo azorikugarura rimwe 10 nicyo gituma dukwiriye kuba navuga cyafu paraporo y'amajambo asohoka mu kanwa kacu si wowe wenyine twese hari amajambo usanga turi ko turasohora n'uyu munsi hari igihe ndaba reaction ngira nkaza mbona ni yohani ku gasaka papa wanjye yitwa yohani jean nkabona ikintu yagiriye mukuru wanjye yangiriye bakuru banjye cyangwa yangiriye jewe nkabona nanjye nicyo ndiko ndaroproduiza urumva nicyo gituma natwe dukwiriye kuba nk'ababyeyi tuyumvira ngo mbega nkeneye kuzokwamura iki ariko nkeneye n'ubwami bw'imana ko buzokwamura iki nkeneye isi tubayemo yuko izokwamura iki imana ishimwe cyane aha tubaye muri ibi bihugu imana yaraduhaye oporutunite yo kuvugana n'abantu batandukanye bakuze baturuta hariyo bamwe bahuye n'ibikomere bikomeye kuko twarababwiye yuko tuzovuga kuri seri y'ibintu by'ibikomere ariko sikiye maran pame maran safeme mal ni ukubona ibyakomerekeje abana ari ibyo bamaze gukura nabyo bakomerekesha abo babyaye urumva nibyo bahoproduiza kubera iki ntibashobora kubyeshapa kuko ni imirima yabibwemwo kandi warabibye umwembe ntushobora kwitegura kuzokwamura umuhwi ipera n'ikindi icyo ubibye nicyo wimbura nicyo gituma nagomba kubivuga tuzobibandanya muri audio ikurikira tubivuge ko cyane kuri iyo importance y'icyo umuntu avuga n'icyo tubiba mu bana bacu tuzobivuga ko ariko se hyper important gutahura ngo mbega mana jewe niye type ya jardin wampaye mbega niyizobibwamwo amashugwe niyizobibwamwo ibiharage niyizobibwamwo ibigazi nicyo gituma hariyo abana bamwe ibyo babwira umenga barabyumva vuba abandi nabo ukamenga birateba kurya ibigazi biteba paraporo y'ibiharage nicyo gituma nagomba kukubwira paraporo ya jardin imana yaguhaye hariyo pasiyansi zo gusaba hamwe kurusha ahandi kubera tipe do terrain yaguhaye nicyo nyine aba yarabahamagariye reka turangiriza aha ariko I'm really excited numva ndyohewe cyane iyi turi ko turabivugana na teritore tuzi ko tuzogera audio imwe ariko numva iriko iraguka rero mubandanye mudusengera mufise na suggestion ntimutinye kutubwira ariko mufise n'ikintu par rapport y'ibi tumaze kuvuga muri izo audio zibiri ntimutinye kudupartaja ari ntahe canke ikindi imana ibahezagire reka mpena atararangiza senga amen. Data wa twese uri mu ijuru ndagushima kuko uri Imana nzima abo wagize abavyeyi ntiwabigize abavyeyi kuko bari ntore nuko gusa ufise imbaraga zo gukuza no gukiza ndagushimira Mana iyo investissement washize muri bo nk'umuvyeyi ndasengera nabo bose bo baragize abavyeyi babagoye Mana baronke n'aka kanya mu kumviza audio ngo bakire batahure bumve bakubone bongere baharire nabo bumva ko bari barabashavuriye data turasavye mpwemu yera ari wa konsora kiza atabara akuza
aza tugendere muri demarche turimo mana yo kukureka ngo wiganze mu buzima bwacu no mu kwiraba mu byo twoba twaraciye. Ndabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo, amen.